huab tais qaum ntuj tuag lawm ces, ces tag nrho ntiaj teb tib neeg tuaj mus dua qaum ntuj tag lawm, ces tshuav txiv nraug ntsuag los txog ntawm kev ces muaj ib yam cav lav kev lawm, ces niag vaub kib tuaj txog ntawd ces niag vaub kib txawm hla tsis dhau yav cav lauj. Ces niag vaub kib txawm hais li no, txiv nraug ntsuag, koj mus dab tsi lawm? Ua cas koj tsis nyob? Huab tais qaum ntuj tuag, luag ntiaj teb neeg twb mus dua qaum ntuj tag, mus ua hauv qhua, huab tais dais huab tais tsov lawv tuaj mus ua mus phauj txiv dab laug qab tu lawm tag. Koj tseem mus qhov twg? Es kuv hla tsis dhau yav cav no li, koj los pab kuv nqa hla kom dhau yav cav no, kuv qhia koj mus nyiav lauj, ntshai thiaj yuav muaj noob neej. Ces txiv nraug ntsuag nqa hlo niag vaub kib ces dhau plaws yav cav nraud lawm ces niag vaub kib hais li no, Ntsuag na, huab tais qaum ntuj mas tsis tuag na, luag lam dag saib neeg nyob ntiaj teb leej twg siab ncaj xwb na. Mas luag cov nom cov tswv os, luag cov huab tais luag tuaj mus quaj tag rau qaum ntuj mas mus phauj txiv dab laug luag tuaj mus quaj mas luag quaj hais tias, zaum no huab tais qaum ntuj tuag mas peb yuav tau noj ntsov nyuj ntsov twm. Zaum no mas ntiaj teb tib neeg peb yuav muab noob neej noj kom tu noob nrho li ntag no na. Koj txhob quaj li ntawd na, koj mus txog mas koj mam mus quaj hais tias, ua cas huab tais ntuj nyuam qhuav tsim tau koj txiv nraug ntsuag los ua neej rau ntiaj teb xwb, es twb tsis tau muaj noob neej, es huab tais twb tuag lawm, es yog li leej twg yuav hlub koj noob neej, leej twg yuav hlub koj thiaj yuav tau zoo, ntshai luag yuav tsis hlub li, koj yuav txom nyem na. Huab tais ntuj no no ces huab tais ntuj sawv tas siv ntag na, mas hais li no rau koj, ces kuv tuaj qeeb qeeb ces kuv tsis tau txog, koj xub mus txog ces koj mus nyiav li ntawd na. Ces ntsuag tias ua li ntawd. Ces txiv nraug ntsuag lauj, nrov rig tib tug khaub khaub hlab ho, caj txwv tawg peb nreeg, ko taw dais txhais haj tseem ntxhib tsis npaum ho, plaub hau ntev ntev ho, zaum ntua noob qes tawm plaws ntawd sawv tsees rub av daim nyuag npog yij npog noob qes xwb ces ntsuag xa tib tug tes taw dub nciab mas mam mus txog puag qaum ntuj lauj. Ua cas hnub qaij qav nrus ho ntsia mas huab tais dais thiab huab tais tsov lawv, huab tais zaj, huab tais npua teb lawv tuaj mus ua tswg nyuj tswg twm mas haus dej haus cawv, xa xa npua teb cawm tas li ho, xa xa dais txhib taws ua vab loog tag ho, xa xa zaj ib ntev tas ho, tsov laus mas tauj txaij tas li ho, di ncauj ua di ncauj tsov tas li ho. Tus los hais tias kuv yuav noj ntsov, tus los tias kuv yuav noj ntsag, tus tias kuv yuav noj tav qeej, tus tias kuv yuav noj plab noj plawv li los muaj li ces sib ceg ib hnub qab txhawb tag ces lawv mus nyiav nyiav quaj quaj hais tias huab tais tuag lawm na, zaum no mas peb yuav tau ua huab tais, noob neej ntiaj teb tej qoob loo mas noj dub lug kiag ntag. Ua no ces huab tais pw twj ywm mloog seb tus twg yog tus siab ncaj, ces lawv mus ua tswv nyuj, ces lawv qw qua haus dej haus cawv lawm. Hnub qaij nrus ces txiv nraug ntsuag mam mus tom kev mus ces txiv nraug ntsuag mam quaj quaj huav huas huav huav huas no mus ces txog ntua ces txiv nraug ntsuag mam huas huas huav huas no, ua cas zag no tsis zoo li zag ub huav huas. Huab tais qaum ntuj nyuam qhuav tsim noob neej rau ntiaj teb txawm sib tuag, tsuas kuv noob neej yuav txom nyem leej twg yuav hlub huav huas no ces, huab tais tias, Thaib, kuv tsis tuag, kuv mas tseem ciaj dag xwb. Huab tais sawv tsees los zaum ces, hau yus dais lawv mas thiaj tus niag qaug cawv tshawv hlo ces huab tais hais li no, Nej cov no na, huab tais dais, huab tais tsov, huab tais zaj, huab tais twm npua no los tsis tshaj nej na, ntshe tsis tshaj nej, ua cas yog nom na? Ua cas tsis quaj hais tias yuav hlub laj mej pej xeem, yuav hlub ntiaj teb qoob loo. Nej tos kuv tuag nej yuav noj kom tas noob neej noob tsav, yuav muab qoob loo xa tas li no. Ces kuv tsis tuag. Ib nraug ntsuag tuaj tom qab ces tib nraug ntsuag thiaj hais tias kuv nyuam qhuav tsim noob neej tau xwb, kuv twb ho tuag leej twg yuav hlub txom nyem ua luaj no. No ne, tus no mas thiaj tus siab ncaj ne, tus no tau noj nej ntag lauj. Ces niag vaub kib nrov reg tuaj txog ntua ntawd ces kuv ne, niag huab tais tias, noj koj tib si tiag tiag. Ces vaub kib tias, hu, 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 no na. Ces niag vaub kib pom yus ces vaub kib pheej tias, hu, hu, no na. Ces o, npua teb los tsis zoo siab, dais los tsis zoo siab, tsov los tsis zoo siab, zaj los tsis zoo siab li ntag. Ces yeej yuav noj xwb. Ces huab tais hais li, huab tais ntuj hais li no, xyuas saib qhov ntswg leej twg qhov ntswg tuaj plaub cia leej twg noj. No ces muab xyuas tsov dais npua teb qhov ntswg tsis tuaj plaub li, xyuas txiv nraug ntsuag qhov ntswg tuaj plaub. Ne, koj saib noob Hmoob mas qhov ntswg hauv tuaj plaub, luag yeej muaj tswv yim cia luag noj nej ntag, luag siab xyoo. Ces huab tais foom pem ntuj li ntawd los ces sawv daws rov los tsev lawm, me nas me noog, me nraj yig lauv tsaws, huab tais dais huab tais tsov huab tais npua teb zaj, me vaub kib rov pem ntuj rov los tas lawm, rov los txog rau ntiaj teb ces tsov thiab dais thiab npua teb thiab zaj lawv plaub tug huab tais tsis zoo siab li. Ces lawv txawm los hais li no, nraug ntsuag, huab tais ntuj cia koj noj peb no, peb sim mus xeem tswv yim saib leej twg tswv yim loj. Nraug ntsuag hais tias, mus kuj mus tiag. Nraug ntsuag lawv mus loo txog tom hav zoov, ntsuag npaj rab niag maum taus thiab rab maum txuas nqa lub ntais thiab loo txog tom hav zoov ces niag tsov thiab niag npua teb thiab niag zaj tias, dais koj xub ua tso. Ces dais mas ya ntxeg tib tug luaj nkaus lub tog phawv nce kiag tau ib tug ntoo roj txog ntua saum ib nta ntoo ces dais aw khawb rhaib daig poob do poog, aw khawb rhaib daig poob do poog los lawm ces lawv tsov thiab zaj thiab npua teb lawv hais tias, ib leeg ntsuag, koj puas ntshai? Ntsuag ntsia ntsia ib chim ntsuag tias, ha ha, dais lub tsib mas ntshe zoo ua tshuaj mob laug tshaj plaws yog, tsis hais os yog, ntshe roj dais zoo ua kuab ho tawv dais mas ntshe zoo ua thi tshuab hwv lug. Ib chim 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 niag dais, chim niag dais poob nrov poob cuag dais ntsaws nplob rau hauv, chim chim qhov taw pluav tas hu hauv ces npua teb koj mus ua seb. Ces npua teb ya ntxiag, niag tsov thiab zaj hais li ces npua teb ya ntxiag txog tom cov hav tsawb, npua teb caw caw caw, ntsais kaus tus tsawb, ntsais kaus tus tsawb, ntsais kaus tus tsawb, tsawb mas vau vij vij voog vij voog xwb ces niag tsov thiab niag zaj tias, ntsuag koj puas ntshai? Ntsuag ntsia ntsia ib chim ntsuag tias, kaus npua teb cas zoo pov haum, ho tawv npua teb muab txhiab mas ntshe daj hwv yog, caw caw ntawd ces npua teb mas chim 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 chim, noob qes mas ntswg tas li ces tsov koj mus ua saib. Tsov ya ntxiag txog pem roob ces tsov nyooj peb zaj txog roob qeeg kawm hov, tsov peb ke tes av mas ya nto ntsis ntoo tag nrho poob zuj lug ces niag zaj tias, nraug ntsuag koj puas ntshai? Ntsia ntsia ces ntsuag tias, tsov cov pob txha mas lwm hnub kuv muab tau mas kuv muab tsawm ua kob mas ntshe muaj zog muag tau nqi lub ces chim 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 tsov mas tsov di ncauj pluav tag huv li hov, pw hauv av xwb ces zaj koj mus ua saib. Ces zaj xav xav ces zaj kaj nplo tim roob ces zaj tig cev mas toj pob peg vau mas nphau cuag dab tsi ho, pob zeb ntog dim dawg ntoo vau vig vau dej mas kuav hav du lug los mus xwb ces dais thiab npua teb thiab tsov lawv tias, ntsuag koj puas ntshai? Ntsuag ntsia ntsia ib chim ces ntsuag tias, Lwm hnub mas kuv niam kuv txiv tuag mas kuv coj tuaj mus log kiag rau zaj qhov chaw mas kom zaj taib kuv xwb. Zaj mas chim tsis chim tseem coj niag neeg tuaj faus rau yus qhov chaw thiab. Tawm plaws rov los ces, yog li koj hais koj sim saib. Ntsuag, Ntsuag hais tias, zaj thiab npua teb thiab dais thiab tsov, nim no kuv mas ua ntev ne, nej puas tos tau mas ho tos tiag. Ntsuag mus nqa tau txiav tsuag tsuag tau cov ntoo uas muaj ua ib puag, ua kiag tau tib lub nkuaj plaub fab dhos ib teg ncav tsis nto saum ntsuag, sau nqeeb qhuav qhuav tau qhuav rau hauv ces ywg coj tib si rau ces Ntsuag tias, kuv ua mas nej yuav ntshai nkaus hauv no thiaj li tsis dim os, thiaj li tsis ntshai. Muab tsov thiab npua teb thiab dais thiab zaj lawv mus nkaum xauj qis qis xwb os, thaum kuv ua lawm. Mus zaum kiag hauv ces kuv nrog Ntsuag maj mam muab lub nyuag ntais coj los ntaus plim plim no, nej puas ntshai? Qhov koj xwb peb tsis ntshai li os. Ua tiag pom tiag kwv, Ntsuag nroo pib no hlawv kiag cov nqeeb paug no tuaj ces hu, niag dais uas niag npua teb ntsawm ces npua teb teb tawm plaws los mus txoob tawg faj paug dhau plaws hauv, niag tsov tib teb daig nkaus teb daig nkaus txaij nraug zees ho niag npua dais ces nce poob nce poob, kub hnyiab tag xib taws ncig tas dub tas. Niag zaj ces xa xa nplai hle tas hauv ua nplai daws ces, hnub ntawd ces lawv hais tias peb tais zaum no tsis thab nws kiag li os. Ces nrog Ntsuag ces ntsib nkaus los ces peb sawv daws muab nws dua kom ntxuag tas xwb yog. Hnub ntawd ces lawv los nyob tuam kev yiag yiag lauj. Ces ib me ntsis txiv nraug Ntsuag kwv ib yam ib daim niag lev luaj nkaus no hos ntoo luaj kaus mom kuj yem, ris lub niag kawm zoj pam zoj lauj kaub dai nthi nthoo hos, txhais niag ko taw luaj duav yuag hos, taug txoj niag kev tuaj hnoos qhuj qhem ces cov tias, ua qos qees lub tsov lub ces tuaj txog li rov ntsia ntsia yov cas luaj mus rau tus ntug. Lub kuv ntsiab nkaus ces nws tsis qas ncig kuv xaus kaus yev pem cov tsis hnov li os. Mas tsis khwm kiag lawm. Ces txiv nraug Ntsuag nthi nthoo dhau tod lawm ces rov mus txog pem ces npua teb thiab dais lawv tias, tsov, ua cas koj tsis tau? Muaj zog tsis muaj zog, ris ib lub kawm luaj no zoj taub hau no nyuag lauj kaub dai nti nthoo mas pob zeb dai nti nthoo saud hos, ntoo luaj kaus mom luaj no hos tus kwv ya niag ntoo luaj no thiab. Yog kuv ib yog rub ces nws qas ncig kuv xev kaus yaum nrad nej tsis hnov li os. Tsis ntshai tsis ntshai mas zis los tas ho tseem nkag qi qi twb tsis pub nws pom yus los. Dag los tiag na tiag los mas. Yog li yuav cas, rov kom ntaus tau mas peb mus kuv nrhe wb nra luaj ntawd ho kwv ya cav luaj lub kaus mom luaj ho, tsis tau mas peb mam ntaus. Yog yog yog. Niag tsov ya ntiaj mus nrhiav kiag tau lub pob zeb tus hmab los khi dai cov nthi nthoo nkaus, ua kiag tau lub kaus mom duav yuag kuj yem luaj nkaus, nrhiav kiag tau ib yam cav muaj peb rag luaj nkaus ntawd ntug chw. Tso plhuav rau ces txawm tias, npua teb koj los kwv saib. Npua teb ya ntiag los txog ntua npua teb ris kiag lub nra, ntoo kiag lub kaus mom kwv ya cav mas xa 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 xiv ntswg ntev tas ho, noob qes nrwg tag tsis tau. Tso plhuav rau ntawd. Dais koj saib dais. Dais ya ntiag los txog ntua dais ris kiag lub nra ho ntoo kiag lub kaus mom kwv kiag ya cav, yij xa dais tes taw yim pluav loj, yij xa dais paus ntsej tas ho di ncauj di ncauj dais tas li tsis tau. Zaj koj saib. Ces niag zaj ya ntiag los txog ntua ces niag zaj ris kiag tau, niag zaj ntoo kiag lub kaus mom, niag zaj kwv kiag cav, yij xa zaj yim ntev, yij xa ib yim siab xa xa, ces ua ces zaj tas tsis tau li tso rau ntawd. Tsov koj xwb. Tsov mam los ris kiag tau ces ntoo kiag kaus mom kwv cav, ncig xa tsov cov tes taw yim ua hneev loj ntsha ces ncig xa noob qes, noob qes tsov tas li tsis tau li ces, tsis tau ces tsum lug. Ces tom tsis tau txiv nraug ntsuag ces, txiv nraug ntsuag niaj hnub ua teb rau toj roob hauv pes tso hluav taws hlawv ua qoob ua loo ces lub caij ntuj nag lug tom pob peg vau kuav quav hlawv xa hav dej mas quav hlawv dub nciab, nyab zaj me nyuam qhov muag dig tas huv. Zaj hais li no, zaj ua ntawv plab hu tag nrho cov nom tuaj ntag. Zaj hu phua nyuaj lawv tuaj tag nrho ces muaj rooj muaj tog zaum tag nrho, zaj ua nplaws nciab thoob plaws hu lawv tuaj ntag ces ib pliag ces ua ciav nab raj kub sai nrov tib tug dub nciab tuaj, tuaj txog ntua. Au, yawg Tsav Toom, koj tuaj, tuaj tuaj tuaj, zog zog zog, nrov kiag qhov ib pliag niag laum kev tshooj nrov rig tuaj ntag, luaj chaw ntaub hauv tes taw mas laim liab vog tuaj xwb. Au, tuaj yawg Phem Lis, tuaj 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 zog. Ib pliag niag qav nrov rig tuaj ntag. Au, tuaj yawg Mus Los, tuaj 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 zog zog zog. Ib pliag niag roob ris nrov rig tuaj. Au, tuaj yawg Xov Phiam, tuaj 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 tuaj. Ib pliag niag vaub kib nrov rig tuaj. Au, tuaj yawg Cuam Thawj, tuaj tuaj zog zog zog. Nyias zaum nyias roob tag nrho, ib pliag niag plis nrov rig tuaj. Au, tuaj yawg Xov Xis, zog zog zog. Niag plis mas zaum tib thooj yam yawg plis ntawd li ntag. Ib pliag niag liab nrov rig tuaj. Au, tuaj yawg Hawj Tuam Xab, tuaj tuaj zog zog. Ib pliag niag liab tuaj zaum tib pob noob qes dai kiag ntawd, ib pliag niag tus npua nrov rig tuaj. Au, tuaj yawg Tswb Tuam Yej, tuaj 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 tuaj, tib tus caws tsis caws tuaj. Ib pliag niag dais nrov rig ko taw luaj vab loo tuaj. Au, tuaj yawg Xyooj Tuam Kob, tuaj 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 zog. Ib pliag niag tsov nrov rig tuaj. Au, tuaj yawg Lwv Xas Kaus, au, yawg Lwv Xas Kaus tuaj. Tsov mas zaum tib tug tau tag nrho zees xwb. Yawg Tuam Looj, Tuam Looj, Tuam Looj, koj mus kam hu peb tuaj dab tsi? Niag zaj, niag Tuam Looj, tos me ntsis phua nyuaj tuaj tso. Ib pliag phua nyuaj yawg qav kaws mos paj paws nrog tib lub plab luaj lub nruas tuaj ho, ob plab los av tas tuaj txog ntua ces hais no, yawg phua nyuaj tuaj lawm, yawg phua nyuaj yog tus hlob ces phua nyuaj zaum qhov siab. Ces phua nyuaj zaum tib pob saum rooj ces no zaj thaum loo ib peeb ntawd los ntag, ploj ntawm rooj. Hais no rau nej cov nom cov tswv, nej sawv daws tuaj nawb, hnub no mas hu nej tuaj mas kom nej tuaj xeem ntawv na. Noob neej nyob ntiaj teb, ua teb txiv nraug ntsuag cov noob neej ua toj teb rau toj roob hauv pes, toj pob peg vau dej los nyab, kuv me nyuam qhov muag dig tag mas hu nej tuaj mas xeem ntawv kuv ua rau lub ntiaj teb no tog kom av noob neej no tuag tag, nej puas pom zoo? Lawv hais li no, phua nyuaj hais li no, nej cov no tus twg hmo ntxov? Yog Tsav Toom ntag, cia Tsav Toom teb ua ntej. Nab raj kub sai tias, kuv los pom zoo thiab. Zaj, yawg Tuam Looj tias, xeem ntawv, xeem kiag ntag. Koj ne Phem Lis? Phem Lis tias, kuv los pom zoo thiab. Yawg Mus Los koj ne? Kuv thiab. Xov Phiam koj ne? Kuv thiab. Yawg Cuam Thawj koj ne? Kuv thiab. Yawg Xov Xis koj ne? Kuv thiab. Nug kiag liab, Tuam Hawj koj ne? Kuv thiab. Yawg Tswb Tuam Yej koj thiab. Yawg Xyooj Tuam Kaub, yawg Lwv Xas Kaus, nej tag nrho los tag nrho ntag. Niag tes qhov no, niag tes tsuag tsuag tag nrho rau Tuam Looj peeb ntawv ntag ces yawg Phua Nyuaj noog kiag no ntag, nej cov no yog hu peb tuaj sab laj yog muaj txoj num no yuav tso dej dag nyab noob txiv nraug ntsuag no yog. Yawg zaj mas ncaws hau kawg ib liab ploog ntag ces yawg hais li no, yawg Tsav Toom, ua koj tuaj xeem ntawv no yog noob Hmoob ua li cas rau koj, koj yuav xeem ntawv? Yawg Phem Lis, yawg Mus Los, yawg Xov Phiam, yawg Tsav Toom, yawg Xeev Xov Xis, yawg Hawj Tuam Xab, Lwv Xas Kaus, Xyooj Tuam Kaub, yawg Tswb Tuam Yej, yog ua cas qhia kuv saib. Nab raj kub sai, kuv mas nyob pem tej roob mas tso hluav taws tuaj kub kuv laws taw txaj li, kuv mas xeem xwb xwb li. Laus Kev Tshooj tias, Kuv mas nkaum pem tej qhov raj xyoob hluav taws xa tuaj mas ntshaw kuv ces tus tes tas tuag tas. Xeem, kuv mas nyob pas dej hluav taws kub, kuv cia li tes taw tas cev tes muab kuv ua auv lam ntsws khob phem. Poob ris hais li no, kuv yog xov phiam no mas nyob hauv qhov av los muaj peev xwm muab kuv thooj peb no dawj kiag cev tes tuaj lauj kuv ua auv lam tag has li. Yog Vaub Kiaj, kuv nyob pem roob hluav taws tuaj kub, kuv mas dhia tsis tau, kuv cia li dov toj los mus xwb mas xa xa khaub khaum pib tas ho kub hnyiab tas. Liab tias, kuv mas zaum zaum saum tej ceg ntoo tsis nco qab nrov nploj li ces taub hau ntsaws ntsaus av xwb. Npua teb hais no, kuv mas nyob nyob ces nrov nploj muab kuv tawv thiab xwb, khib kuv yuav kuv tus kaus tho xwb, muab kuv kaus tho. Dais no, kuv mas muab kuv tsib coj mus muag ua tshuaj mab laug, tseem hais tias roj dais zoo ua kuab ho kuv cov tawv zoo ua thi tshuab thiab, khib kuv heev lawm. Kuv mas tseem muab kuv cov pob txha coj los tsaws ua kob thiab mas kuv yeej sim neej mas yeej tsis tau mus kev uas yuav zaum thiab uas yuav ua mus siab lawm, pliab hauv cov av xwb xwb li os, sab li. Seb koj hais cas Phuab Nyuaj koj yog tus loj. Phuab Nyuaj niam qav kaw hais no tias, ua no yog nej cov no noob neeg nyob ntiaj teb yog kuv tsim. Leej twg lav tsim tus yau qaib thiab tus nraum liab, yuav tsim mas tso dej dag nyab. Peb tug leej twg tsis lav tsim no mas ob tug no tsis tham tso lawm. Kuv tsis tsim los tsis tsim mas nyab nyab tsi no. Zaj, ua koj yuav hais cas mas yog Phuab Nyuaj, kuv qhov muag me nyuam dig tas li las. Phuab Nyuaj, koj tus zaj no no tub nkeeg tsis tub nkeeg koj tus tuam looj no, hnub ua teb lub hav no khiav mus nyob lub hav tod no, tsis nyob no dej nyab kuj tshum. Ho koj tus tsav toom nab nraj kub sai no thiab tus Phi Lij nraum kev tshoob thiab koj tus vaub kib mus los thiab, ho Hmoob yuav hlawv teb Hmoob twb hu ne. Kuv hnov no Hmoob yuav hlawv teb Hmoob twb hu tias, me kab me ntsaum me qav me noog me nab, me kab me ntsaum, nyob kuv daim teb no khiav, kuv yuav hlawv teb. Nim no ua qoob los yug kuv tej me tub nyuam na, leej twg nyob khiav. Hmoob twb hu peb suab tas me ntev Hmoob mam hlawv. Nej caw hoob ces kuj tsum na kuv hnov. Hnov, hnov cas tsis khiav no. Kuv xav tias tsis kub no ne. Koj tub nkeeg koj tuag kuj tsum pob, lawm tawv lawm kuj tsum las. Tsis xa peb tej tawv lawm tas li tus noob tas. Yuav mus tau. Koj tus plis koj na tsis muaj Hmoob yug qaib tom teb na, koj mas nkag qis tsis qis los kaus Hmoob qaib coj mus noj lawm, ci tub Hmoob chim siab Hmoob tej tso dev caum koj los mas koj mus tau nyiag Hmoob qaib no. Ua kuj tau los kaus tus puav thiab ne. Koj na, muaj Hmoob koj tuag ne. Koj tus liab no, Hmoob ua teb rau tom tej teb mas kuv tuaj saud pom koj mas, tej hnub Hmoob tsis tuaj mas koj yeej mas nyas nyas los cov pob kws mas koj ntais huv huv tom tau koj nyiag nqa tas Hmoob chim ne. Hmoob twb tuaj nrov pluav koj taub hau los zog xwb las. Noj tas mas khiav mus tej qhov ntxhov mas zaum saum ces ntoo ces Hmoob tsis tuaj tid nplog no tuaj xwb las. Koj tus npua teb no, Hmoob ua qos ntoo Hmoob luaj ntug teb lug mas koj mas ib sij los nyiag tshom ib tsob sij nyiag tshom ib tsob li. Tom Hmoob xa koj cov tawv thiab tho kaus. Koj tus dais no, Hmoob ua pob kws rau nram tiaj koj mus tuaj.